Buenos días y feliz sábado. En este vídeo se trata de carteras, ¿vale? Tenía la curiosidad de probar una de estas tácticas, ¿no? Y nada, he pedido una en Amazon de la marca Rango Project, fabricada en España, según ellos, y anteriormente estaba usando una Maxpedition de estas que me gusta muchísimo. Lo que pasa que en esta no puedes guardar monedas. Bueno, no soy muy de monedas, o sea que no me gusta mucho llevar monedas encima. Cuando tengo me las quito de encima bastante rápido. Pero aún así casi siempre cualquiera de nosotros llevamos 2 o 3 euros en monedas. Actualmente estoy usando esta, que es de la marca One Tigris. Es una cartera de AliExpress que me ha costado 9 euros o 10 euros por ahí. Y realmente me gusta, ¿vale? Pero tenía ganas de una táctica. A ver, me acaba de llegar ahora mismo, o sea que no la he visto. Y vamos a abrirla ahora mismo y ver el embalaje. Sí me gusta, viene en una cajita de cartón. Made en PRC. Creo que esto es China. Por lo tanto, fabricada en España no está. Pues mal vamos, ¿no? Bueno, vamos a ver. La cartera en sí es un poco más pequeñita que la de Maxpedition. En la de Maxpedition tampoco no os creéis que entran muchas tarjetas. Entrarán, no sé, yo tenía 6 o 7 tarjetas. A ver. Esta, bueno, viene con su tarjeta de visita. ¿Qué más trae? Algo trae por aquí. Vale, un juego de tornillos. Y otra... Cookie, cállate. El perito. Y otra correa, ¿no? De esta de goma. Para las tarjetas. De todas formas, yo me esperaba... Viene marcado el cuero por aquí. El corte, digamos que no es de lo mejor que he visto. El color del cuero sí me gusta. Y esto parece aluminio. No, parece no es aluminio. Ah, vale, aquí se meten las tarjetas, ¿no? Vale, según ellos aquí te entran, no sé, 7 o 8 tarjetas. Ah, esto se puede desmontar. Pero no tiene sentido desmontarlo, ¿no? En Amazon vale 24 euros. Pero bueno, vamos a ver si realmente merece la pena o no. Voy a sacarlas. El bueno de este es que, claro, aquí me entran monedas y dinero y tarjetas y todo. Voy a sacar las tarjetas de forma que no se vean. Vale. A ver cómo lo hago. Un segundo, por favor. Vale. Aquí tengo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tarjetas. 8 tarjetas que se supone que deberían de entrar aquí. Y bueno, sí, efectivamente entran. Aquí se supone que se guarda el dinerito. Y sí, bueno, queda bastante compacta. No me disgusta.
Bueno, para sacar las tarjetas es un poco coñazo, pero no es imposible, ¿no? Lo malo es que, claro, hay que sacarlas todas para ver, ¿no? Qué es lo que quieres sacar. A cambio, en la Maxpedition las puedes organizar un poquito, ¿no? Te entrarán 3 aquí, o 4 y 4, y tienes más facilidad de verlas. Y que también aquí atrás se puede poner alguna. Y en esta, pues lo mismo. Se pueden ver más fácil. Pero como tactical, digamos, ¿no? Que tanto nos gusta la palabra táctico. A mí me gusta, ¿no? Lo reconozco. Bueno, no está mal. No está mal. Los acabados no son de lo mejor que hay. El cuero está marcado, pero bueno, el cuero se marca bastante fácil. Pero bueno, como cartera, no está mal, ¿no? No sé si la voy a utilizar igual unos días a ver qué tal. Y digo, lo malo es que hay que sacarlas todas, ¿no? Para elegir la que quieras. Bueno, igual si llevas menos tarjetas, por ejemplo 3, aunque no creo que haya nadie que lleve 3 tarjetas, es bastante más plana y más fácil de ver lo que quieres, ¿no? Pero ya cuando llevas 7, 8, bueno. Pues nada, chavales, esto ha sido todo y gracias por ver el vídeo. Nos vemos en el próximo. Un saludo.